السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Te aijja incállah foriyum de bút en. Bút loiyóre, en loiyóre fúañti estemal óibo deri. Hé tomar bút ziba asé íbare añára pronoun hoilam de, íba hoi no faijjum. Hé tomar conjunction hoó foribó. Te incállah añára example ókkol sai, Allah toufik de sai. Te yá añára dekí de BOTH, both, en, kilahuma, dinizon. Te yá añára aiyé de same subject. Same subject mani subject ziba asé íba uggúa óibo de, dhoilla óibo deri, te oinno ciz zin asé ín forok óibo deri. Te first mesal ki diye example, I both. Ere I both hoi diya, ere I am uggúa asé yá. I am. I am no likí deri, kiyal nai hísabe, incállah onora likiba. I am both a writer and a teacher. Tóile añí dinigana, e lekóiya yó ar uggúa mastor ó, uggúa ustad ó. Writer mani lekóiya, teacher mani ustad. Tóile I am both a writer and a teacher. Añí uggúa lekóiya ar uggúa ustad. Te dinigana añáttu asé yá. Hér I ziba asé íba añí yá. Te añí hoddúre subject uggúa yá. Tóile zin object fisóttu aiccé yá, ín writer, teacher, dinigana muktalifa, different. Ar immare ana katibun wa ustadun, añí lekóiya yó ar ustad ó. Hér añí dinigan héng hoiyóre hoó no foribó. Dui lombor example, he is both a watchman and a poor. Híte uggúa háres ó, háres mani soñi goríyariya, fara yó, ar uggúa gorif ó. He is both a watchman and a poor. Huwa harisun wa faqirun. Híte soñi goríya yó ar gorif ó. Tóile híte ezzon, híta to diyan asé diya, sifota. You are both a painter and a postman. Tui uggúa rong lagaiya yó ar uggúa sail borit, mani dakkánar manúic eriya. Sini tini defara duwa, ítara hoó deri postman. You are both a painter and a postman. Tui uggúa rong lagaiya ar uggúa siñri fathaiya. Tóile anta rassamun wa sail barit. Tui hoóde rassam loiyóre, rong mariya loiyóre hotá ekkán eri. Ar siñri fathaiya, dakkánar mazé siñri de dite eri. Ali is both intelligent and beautiful. Tóile Ali hoóde íba intelligent. Intelligent mani zaki, fonná bicí aiyé deri, ar cúndor ó. Alittú yá diyana. Te Ali íba same subject óibo. Ali is both intelligent and beautiful. Ali zakiyun wa jamilun. Ali zaki yó ar cúndor ó. Ali will buy both a book and a pen. Aliye kinibó diniganore. Diniganor ki ki? Uggúa kitab ar uggúa holom. Te añára hotá mazé dinigan héng gorí hoó no foribó. Ali sayashtari kitaban wa qalaman. Aliye kinibó uggúa kitab ar uggúa holom. Te añára buzí faijjí de same subject. I both, añí dinigana. A writer and a teacher. He is both, híte dinigan. Ín dinigan ki ki? A watchman, a poor, and a poor. You are both, tui dinigan. A painter and a postman. Ali is both, Ali yó dinigana. Intelligent and beautiful. Ali will buy both, Ali kinibó dinigan. Ín ki ki? A book and a pen. Yá different subject. Subject ziba asé íba different óibo diya, uggúa no óibo yá, hoó uggúa óibo. Tóile both, dinigan, dinizon. Dinizon ki ki? Honnó honnó? I, añí, and, ar, my father, añár baf, meat, dola ó. Tóile añí yó ar añár baf ó dola ói. Ana wa abi yaltaqiyan. Aññí ar añár baf dola ói, dola ói de eriya. Bút cúruttu ainné. An íba dunúzon, kilahuma, ín hontará hontará, I and my father meet. Tóile bút hoóde íba plural estemal óibo, yián kéyal goijjó. Tóile aññí loi añár baf loi ki óiye, forók no óiye, different subject óito. Meet zibá asé baf eri. Bút, dunúzon. He and aunt. Híte ar fua. Aunt hoóde fua eriya. Go, za. To the market, bazarot. Huwa wa ammatun, híte ar fua. Yadhhabani ila suk, za bazar ikká. Bút duzon. Hone hone, Ali and Ahmad. Ali adde ar Ahmad. Eat mango, há amore. Ali wa Ahmad yakulani manju. Ali ar Ahmad há manjure, amore. Bút dunúzon. I and you, aññí ar tui. Will speak, hotá hoiyúm, English, English hotá, English or hoiyúm goddíriba. Ana wa anta sawfa natahaddathu English. Aññí ar tui hotá hoiyúm English ot. Bút dunúzon. Hone hone, Ali and Ahmad are beautiful. Ali ar Ahmad dunúzon cúndor. Ali wa Ahmad jamilan. This is bút, yián dinigan. A food and a medicine. Hána ar dabai. Ciz ziyán aññí dahá dira, this is hoiyóre yián eriya. Ei yián dóro mosolon uggúa tuffa loiye, ya uggúa am loiye, ei ciz ibá ya, this is a bút. Dinigan asé. A food and a medicine. Yián mazé hána yó asé, dabai yó asé. Tui hánar faida dibo, dabar faida dibo. Haza huwa gizaun wa dawaun. Ei ibá giza mane geza eriya, hána yó ar dabai yó. We, añára, bút dunúzone, saw, dekkí, and heard, fúinni, these things, e ciz ókkolore. Ei iín mamala iín eriya, añára dunúzone fúinni. Tóile incállah buzí faillám de, ere diyan torika di subject ekzon, I. Añáttun dinigan asé dua. A writer o and a teacher o. Tóile different subject hoódde kiyólla, bút dunúzon. Kintu subject forók, I and my father. Kiyólla subject alga alga. Kiyólla I o subject, my father o subject. Meet ziyóde baf dua. Tó bút hoiyóre he and aunt go to the market hoódde eriya híndilla. Tó incállah buzí faijjó buli acá gorír, dua goríba, ekkán subscribe goríba, share goríba. Tó ei sobok gón gón di aijjum, onora share no gorí sabe, subscribe no gorí sabe, añáttu gaili aigiyé.